السلام عليكم أمة مسلمة كم فقو فيديو هند المانما كم بياف بحر قما هندما كيسانو يا أيها الأمة يا ربي أولتاتي قلنكي هدو هذا نوف كنتي چتي قمدو هذا إفادة چيتنا هذا چتي مركانا أمي برقا قمچو حرمي مهندسة واتلچو هذا فكين جاللا هذا فرتو بنتو هلا يا فارفمتو أوما أدى ستولچير ربين قدان نمكان كين وابرسي نفمك آيون بلسي ربين قرآن كيستو الفيسي دبتي كبجاهدا فبادان كيسي كاهتي يا بني آدم المانما إلهي نلتي موتين أرديف سما قرآن كيستي أكس جديهما وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا قبانا قبرا شريكا ملتي ربين كي نجريت جل سرريتي وبالوالدين إحسانا جيتشان اتعانا يا جاغو بنا يا إفتو يا هندبات نتو دنديتو وإن كين ألفاتا نما إجاكبوف إجي ممان باتا قلبين كو سيادا قامن سبربادا أفوري كي نياتا سيرغنا قوبستا يا كنا ربي قدا يا فيلمتو چالتو هندا يا برقا جاللا بايترو لافر مامي حادتو يا أمي بايترو لافر مامي حادتو يا أمي بريد سغلي كي سنين نيامي إنما كي رغا سندتهمي واي كي يادي إنما كي رغا بربادي وان هندا كي واتين تلي سبرو واللالي يا كفن جرو قادسة چايا بدأكسيتو جرو سيم بريد فايا يا كلهم بورفني يا تنجال اللسيم موفني evergreen eldorado أميتي يا جالي قدو يا بركا جاللا هندومني يا هركا واكني نفني يا تنكال بيجيسي ربي وملافسي يا جالالي دوغا تننتاني أرغا تنشل بركة حديث لارغنكا رسول الله حديثا أبا هريرة دبرسا نمتوكو تدر زمن رسولة تدفي غافة جاللا أين نمني أني جالت جالتو نمني نما أولدتو في التمتم فدو جديتي غافة ديبيلال أبولا وانجدني التمن برين نجاكولا أمك جد النبي ربي قول رسولك مدكسيتو جروكيا بوهرسيتو الكنغويا يا إتتو يا كباني ستوتان شلاني ربي كيتو سناف كني ليتكنو ملمني انداي لجيشان چنكني وانكيم فتواني همي يا جال اللي دوغا يا هرمي سين بدادي سين درومي ستلبو كيناف أرجومي إجيكي غلانا إممان انقورو فون سرادو متوس قامني كيهن هارو لبو كنو في جروباتا جراچ سوف أفيدوتا انجرو نمني سمدالو كان جاللان سر چالو كناف ربين كان سفارسي تدركاكي والسكاسي تدركانكي درن الفقاتا ربي تسيف كن رحمتا نمميتو نمهيلتا يا فرتو جنتا غلطك انفتهمي غلطو مهرمي غلطك انفتهمي غلطو مهرمي نمني هادان تلهادان بريدا بغهادان تلجيت ستكاف قدا هات إفا مناتي من نسي ملي من دوكناتي همون جرو من أوناتي هو أنكبو غند قراتي علم نما بيكا في واللالا بتتاف دلدلا كجيلا في جلا برسيسا برتا هم لسيف هجتا شفيرا في الدكتورا سورسا فقيرا بريدا فكتا يرتا في قبتا قدا في سيكتا فيا في مراتا هندنا مكنا بركان هادتنا كناف أكنا جتي ربتي همتي نمني وليم بدو وليم مسكمو أنا ملين جرو برسين أرقمو يا ربي جتي هاتي ربتي إيتي نمني وليم بديكو فيك يا أنا جتي هاتي تينيا يا ربي أمانا جتي هاتي تينيا يا ربي أمانا جي أسقل قوتو غرتي نباتي والكوف قطاؤون ولين چنكمتي يو أرغتي نياتي نبدو بيلا بلتي كفاكاتي تنهاتي كفاكاتي تنهاتي guyyaa deettu guyyaa cinqaa
fuullisii bishaanii liqimfamtee dafqaan guyyaa ciniinsuu san dhiiga dhangalaaftee lubbuu dabaluudhaaf lubbuu fi baaftee abdii jireenyaa fixattee dhiigatti maanxamtee ilmuu fi ilaalti lubbuu fi dagattee raajii rabbii kanaa ilaal haati tanaa raajii rabbii kanaa ilaal haati tanaa fincaanii fi boolii balfanurraa miiccee nu wajjiin hiyyoomtee nu wajjiin qamaachee fayyaas taanu qaama miidhamaa nama ija hin qabne taanus masakamaa jaalallisii guutuudha hin hirdhatu homaa guyya guyyaan deemaa itti dabalamaa balfa qaama keenyaa namni irraa baqate dhiiga qaama keenyaa hundi namaa gate haadhatu garaadhaan irra gangalatee funyaaniin ulatee afaaniin dhungatee ofitti nu qabee namooma nuuf kennee nama taanee kaanee namooma himanne yaa rabbii koo arjaa waa kennee nifanne rabbi si kadhadhe haadha qaalii tanaa firdawsiin gammachiis amaanaa amaanaa rabbi si kadhadhe haadha qaalii tanaa firdawsiin gammachiis amaanaa amaanaa akkana jalaan tunne hammeenyi akkana jalaan madeessine jireenyi akkana jalaan miidhamne haati koo hardhaa fi borullee irraa naa qabu rakkoo hamtuun hin tuqini gaddisiin argini yaa rabbi yaa allah ayyoof ta'i dallaa hardhaa fi borullee ayyoof ta'i jaalallee jireenyi haadha malee namatti cima dukkana kophummaattu nama ildima jireenyi haadha malee akka malee uumamni hundi haadhaan tolaa haadha burqaa jaalalaa sabiyyiin reef dhalate daa'imni afaan hiikkate yoo haati biraa sochoote ni booya hirqeeffate dargaggeettii way shamarree dargaggeessa abbaa irree qaamni hafuura haadhaa bare hin danda'u bakka isiin hin jirre haatu fi dawaadha uumamumaan faaya haadha duute irra tamaraatte wayya jireenyi haadhaa yaadaa garaan ilmoo ishiitiif halkan guyyaa aadaa haadha yoo dhibamnu nu faana dhibamtu isee wayita rafnu kaatee nu naannoftu tasa silim jennu du'atti lakkooftu xurii qaama keenyaa kan nurraa miiccitu haxooftee qaqqabdee ishii nu tolchitu haadha yoo dhibamnu imimmaan jissitu waan qabattu dhabdee hurriin itti buutu dhumaaf jecha jireenya ishee guutuu kan yaadaan gubattu yoomuu hiraaramtu kan umrii ishee guutuu nu faana tirtirtu yaadaan mana jirtii taatullee imaltu yaadaan mana jirtii taatullee imaltu hin dhudduu hin nyaattu hundaanutti laattee ta'uu fi beela bultu haati teenya tana yaa rabbi amaanaa haati teenya tana yaa rabbi amaanaa ilaal haati nuuf jecha uf miiti lubbuu fi gaaditi rakkattee gadditi gadadoos obsiti haadha burqaa jaalalaa ishii jireenya keenyaaf gubattu numa jiraachisuuf dachiirra jiraattu yaa harmee yaa ummii jireenyi si malee jiruu miti summii dhaman qabu ni hadhaawa faaran qabu ni bushaawa yaa ummii yaa harmee rabbiti sunuuf arjoome haadhaa bargaraman jaallee bar dhugaman biran jiruu haman qulqulleesse rahman uumamni sii nama ajabaa iccitiidha nama dhiba yaa ayyuhal umma mootiin ardiif samaa toltutti ni yaama gaaritti haajamaa gaarii hujiyaa nama beeki iccitii mirqaanaa jedhi yaa rabbi amaanaa suuraa luqmaana keessatti ayata 14ffaa irratti akkana jechuun rabbiin ol ta'e dhaamsa gaarii addunyaadhaan ga'e wawassayna al-insaana maatiif tola ooluu fedha rabbiin kenna biwaalidayhi hamalatuhu ummuhu dadhabbii hamtuudhaan ulfoofte yoo himu ji'a 9 guutuu garatti baadhatte du'a afaan buutee lubbuu gumaachite ayyuu ati nuura waaridachii irra yaa nama meelaali xiinxalii madaali ulbaasii gabbuusi ida'ii hirdhisi hin argamtu haati foormulaa dhoksaati haatin jettu beela'e rakkadhe dhama'e hin jettu dheebodhe namummaa fixadhe qorradhe gubadhe dadhabeeraa baadhe ilaal haati tanaa jedhi yaa rabbi amaanaa ilaal haati tanaa jedhi yaa rabbi amaanaa haati naman gattu hammamis rakkattu namarraan baqattu halkanii fi guyyaa ilmaaniif yaaddofti osoo beela jirtuu ilmoo afaan keetti waan fuutu yoo dhabde baateetti kadhatti mana namaa seentee kiraa dalagatti harkisii quunca'ee wayaadha miicciti
lubbuu ilmoo isiitiif nama dura dhaabbatti garigariin haadhaa eeleedha tolchiti dafqi irraa yaa'u galaana fakkaata dhala jiraachisuuf jiraatti gubataa qaamni isii dhumatee rakkattee harkaaf miilli qamaacee yarattee hin jibbitu hin aartu dhala irraan baqattu jaalalaan fudhatti waan rabbisii fedhe hin jettuuf jibbe dhala koof gubadhe isa kunuunsuudhaaf waan qabu fixadhe akka fedhe haa ta'u ani amma hifadhe dandeettee hin jettu rabbitu nuun jedhe ani beelaaf dheebuun du'ullee rakkadhe dhalli koo haa jiraatu reeffa kiyya hodhe jettee dura duuti kunoote haate akkanaa yaa rabbi jannataan badhaasi amaanaa yaa rabbi jannataan badhaasi amaanaa allaattii fi nama haati haadhuma diimtuu fi gurraatti arabaaf aditti ilmoo ofiititti takka haati ulfeessi kabaji qabaattu godhiifi dhabdu arrabaan jaji rabbitu ulfeessi atillee ulfeessi kabaji ol fuudhi jaraaf uf xinneessi siin lolan hin aarin ofiigin jarjarin maatii kee eeggadhu arrabaan qusadhu akki rabbiin fedhu akka ofii jedhu maatiif tola oolaa jedha rabbal mawlaan wayta isaan jaaranii umriidhaan deemanii falaa taqul lahumaa uffin hin jibbin hin nuffin walaa tanharhumaa irraa qabi jahamaa waqul lahumaa qawlan kariimaa jecha kee filadhu ta'iif gaarii namaa jechuun nutti dhaama mootiin ardiif samaa akka isaan naaf yaadan gaafa'an daa'imaa atillee yaadiif yaa rabbi yaa rahmaa jedhii kadhu yaa nama mootii ardiif samaa addunyaaf aakiraa lachuu milkooftaati aayyotiyya jedhi jechin ulfaatuuti jechaan hin dondhoomin ittiin kaffaltuuti gariin haadha dhabee garaan dhukkubsata itti haa araaramuuf rabbi isaa kadhata ifaaturraa dhaame garaa nama nyaata gariin haadha qabu garaatti jabaata masaanuu godhatee jechaan sammuu nyaata yaa ilmaan namaa gaaritti wal yaama gaarii waliif dhaama suuratul ankabuut ayata 8 irratti ilaahiin nuuf dhaama bareeda dhaamsaati ووصينا الإنسان بوالديه حسنا maatiif tola oolutti ajaji rabbiin kenna hin fafakkeessinu garaadhaan fudhanna rasuulli rabbii kan nuti jaalannu sahaabonni rasuulaa maddoonni jaalalaa ambiyaa fi shuhadaa gurguddaan ulamaa haadha irraa dhufanii yaa nama kanaaf haadha faarsi rahmaan nabiyyichi kenna gara laafaan namaa kabaja abbaaf haadha akkas jedhee hima namni tokko wayaa tokko hargufee dhadha'ee xuriin irraa bu'u fuularra yoo bu'e borguyyaa kaafamaa isan dhiisu rahmaan erganuun jedhanii hirribni maal inni garigariin ilmaa haadha deettetuma arrabaan quuncisaa guggubee boochisaa haadha salphisee kabaja barbaada haadha xiqqeessee guddina barbaada haadha daarseetiin qabeenya himata haadha diigeetiin ofiif quphata madaamee qabaadhatte haati madaa'aa jiraattee madooftee dabarti mu'minni hin taane akkana nu barsiisee jira islaamummaan keenna حديث بخاري في مسلم كيستي عبد الله بن عمرو أكد برستي قافتك رسوله من صحابتي أبا فهاد الربسون كبائر زنبيتي رسول اتهمنان صحابوني أجبنان قافة الرسول أجيل تنيفولا نمتجتو ماتي سا الربسا جد الرسول ليو كنن ديبسا نمتو هذا نما الربسا أجي الربسا هذا جد رسولاتي أرجيني هردتي haate akkana haa taatu haate akkas haa taatu jecha akka qoosaatti biyyittiin taphatu rasuulli dursanii addunyaaf dhaamani yaa nama dadhaba amantiin amala amantiin adaba namni rabbiin sodaatu namni boruu isaa eeggatu haadha namaan tuqu haadha ofii jaalata gubataaf dheebuunsaa waan ta'eef jannata barri kun bara dhalli haadhaaf rahmata dhabe bara ijji ilmaa haadha arguu dadhabe dalagataara akka gaarii jira haadha beela jirtutti jajjabaate garaan namatu haadhatti garaa jabaata dalagaa qaba kunoo ni hojjeta siree gaarii qaba irra gangalata haati daartee jiraatti jireenya gubataa
yaada ilmaaf intalaan ijji imimmaani yaanni sii fixee gubate garaani sagalee isaa dhagayuuf garaan ororaafata isa bilbilatu garaa isaa nyaata haadha isaa wajjin rakkattee isii gamtee isaa tolte gariin akka waan duutetti irraanfata haadha isaatti saalfatani lagata lafatti gateeti haadha furtuu jannata jireenya du'aa maqaaf jiraata arrabni haadhaan hin haasofne eennuun haasa'a gurri abbaaf haadha hin dhageenye eennuun dhaga'a muuziqaa machii duniyaa jaalalleef dhuddoo hoongayaa ijji haadha hin daawwanne maal daawwata harki haadhatti gabaabbate eennuuf laata ibaadaa duwwaa salaata maqaa fakkeessaa jiraanna bira kunneete haqa kan haati abaarte sila maal qabateet rabbiin bira dhaqa maal namni garaa jabaatu haati yaamtu hin awwaatu kan giroofirendiif gurri ol dhaabbatu waa as kenni jettu kiishaa harbufatu My sweet my darling takkan jirtu teema daalliin halkanii fi guyyaa booya imimmaana bilaashaa hoongaya namuu waan jaalatuuf imimmaana buuse jaalallee dhugaa haadha dhiise Mom is precious gift from God she is unbreakable bond yaalma namaa godhadhu qalbii wanta siif hin taane hunda ofirraa qabi obboleeyyan tiyyatan dhiiraaf dubartii qabaan rabbii jabduun osoon dhufin nutti meetu lahaa oollu aayyoo fi aabbotti milkiin gandalachuu jaraan toltu tolti harmeetii gammachiis ofuma qabiiti cinqaa gaaf ciniinsuu dhiiga yaadadhuuti ayyootii jedhi afaan dhungadhuuti furtuu harkaa fudhu hin gowwoominiiti haati faaya haadhaan tola mi'aana jireenna firdoosin gammachiis yaa rabbi amaanaa firdoosin gammachiis yaa rabbi amaanaa hadiisa abaa hureeraan gabaasana keessatti rasuulli dubbatanii sadarkaa haadhaati nam tokko gaafannaan dhaqee rasuulatti eenyuun haa godhadhu jaalallee dhugaati ummuka beautiful sound qawlu rasuluka maatii diqqeessiteeti sadaqattu salaattu waa kutaa lakkoofteeti beekaallee fakkaattu diiniillee qaraatee aalimallee taatu sooressallee ta'i ka waa sadaqatu amiirallee ta'i ka biyya bulfatu rabbitti kakadhe gaafiin sirraa naftu yaa nama wallaalaa badde jiruun tante haadha manaa tante gammachiisuuf jettee qalbiin isii cabnaan ayyichoo si deette beeki yaalma namaa gaafa kana kuufte haadha manaa tante mataaf miila fuuftee jiruu gaarii leetus ijoolleen tee quuftee guyyaa harmeen tante beela ooltee bulte qaamni daalachaa'ee wayaa dhabdee daarte fuudhama wayiin qabdu hundi xaarii tante haadha si guddisuuf dhiiga dhangalaafte cinqaa ciniinsuurraa gaggabdeeti kufte qaamni irraa dhumee namummaa fixattee si wajjin rakkattee si wajjin gubattee faaya qaama irraa baaftee gurgurattee osoo fayyaa qabduu dhibamtuu fakkaattee ofii isheef gubattee isiisiif ibsite quraan gaaraa guurtee tasi barsiifattee si nama taasisuuf ofii quraan taate garaa ofii sabbataan laxgootee hidhattee tan qabdu siif laattee ofii beela bultee tan namummaa baatee namaa ol si goote har'a gaafii dhabde akka ooltee bulte qaamni sii bareedaan siif jecha fokkatee keessi colleen sun siif jecha buusatee kabajaana kaleessaa siif jecha salphatee qaamaaf qalbiin sii hundi si abdatee osoo si eeggatuu kee garaan fagaatee dugda itti galte yaa badii booddeete haqni abbaa faadhaa namarraan dhumatu duutus nurraan hafu kan haadhaa keessattu rabbiin nu haa godhu nama haqa isii guutu jaalattus jibbitus gaafiin sirraan ooltu haqqiin abbaa faadhaa dirqamaa hundattu haqa rabbitti aaneeti jarri lammaffaadha yaa bootii haa eeggannu haqqi abbaa faadhaa hiyya gutoomsinaa waan takkaanatti rabbiin nuun jedheetiin qur'aana keessatti biwaalideehi ihsaana jechaan itti aana jaamaa saataatu ta'e jaanin agarre daalattii saataatu kan qaamni sii daare dadhabduu saataatu kan qaamni sii hare wallaaltuu saataatu tan qubee hin barre isii shurufkaadhaaf namni sitti hin gorre ta ilaalchaan mudhanne gabaabduullee taatu kan wajjin dhaabbachuuf biyyi hundi saalfatu haadhayyeetti tantee tan namni baqatu ittiin hin saalfatin ittiin saalfatanii haadha kennaa rabbii ittiin dhaadatanii addunyatti garsiisi jedhiin haadha tiyya koottaati naaf laala tana haati tiyya jedhiin saalfatini qoma kee dhawadhu kennaa rabbii keetiin gootummaadhaan dhaadadhu dadhabduu saataatu tan qaama miidhamte ishii of dadhabdee siree irratti galte siin addas qabaattu amantii garagaraa waan feetes qabaattu gadaantii kaafira maaf hin taane lafee foon irraa dhumate maaliif hin fokkanne fuulli sii gubate
namummaa fixattee qaamni golgolaa'ee jireenyi tulfaatee qaamni si madaa'ee maaf hin taane maraattu tan rakkattee kadhattu maaf hin taane fokkattu tan biyyi baqatu qabaattus dhabaattu qaamni jiidhus daartu haa qajeeltu haa jallattu fayyaas taatu maraattu ishii mana dhabdeet karaarra bultu kan lukti qamaacee ciccittuu uffattu haadhummaa ishii namni irraan fudhatu abbaan fedhe jibbees ilmoomas lagatu haadhummaasii namni irraan fudhatu abbaan fedhe jibbees ilmoomas lagatu tan rabbiin ol fuudhe sadarkaa haati takka haati laman jirtu takka haati teenna sitti kennanneerra yaa rabbi amaanaa tan rabbiin ol fuudhe sadarkaa haati takka haati laman jirtu takka haati teenna sitti kennanneerra yaa rabbi amaanaa haati laman jirtu takka haati teenna sitti kennanneerra yaa rabbi amaanaa.